если позволят, да. И каждому в подарок, наверное, это сюрприз, будет музыкальный национальный инструмент. И будет мини-класс, мини-мастер-класс Нюди. Это караоке-студия «Доктор Ватсон», Каланчевская, 13. Вся информация будет на сайте Эрденевагель. 20.00. 8 часов. Вечером. Да, утра нет. А все на сайте. На сайте Эрзянь Вайгель заходите, и все есть. Стоимость билета 300 рублей. Чисто символически. Да. Давайте вместе споем. Кафтера Цикшеледить. Все их замечательно знают, да? Вяси морада, кисуда валотни, валотни. Кавта чора тикшеледить, кавта чора тикшеледить, тикшеледить, кома тикшеледить, тикшеледить, кома тикшеледить, кавта тетерь мегаспорныть, кавта тетерь мегаспорныть, мегаспорныть, кума мегаспорныть, мегаспорныть, кума мегаспорныть, пурнать, пурнать, сюгадошность, пурнать, пурнать, сюгадошность, сюгадошность, кума, сюгадошность, сюгадошность, кума, сюгадошность, адя-ялга, экшелямо, адя-ялга, экшелямо, экшелямо, кума, экшелямо, экшелямо, кума, экшелямо, помодяно, экшелямо, помодяно, экшелямо, экшелямо, кума, экшелямо, экшелямо, кума, экшелямо, сурале, мимодяно, сурале, мимодяно, сурале, кума, сурале, сурале, кума, сурале, когда тёра тишеледить, когда тёра тишеледить, тишеледить, кума, тишеледить, тишеледить, кума, тишеледить. Спасибо.